Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus dalam pengasih Tuhan. Ngambi semua orang nemu kitai endang di dalam Tuhan lalu Tuhan endang ba dalam kitai. Baka ke sehari tu aku ka berandau pasal sapa patut dikenangika nuan enggau aku. Aram kitai meratika ba Luke bab 12 ayat 4 datai ke 5. Menyadi dalam Kristus, Ditu iya madah, Aku madah ngagai kita, unggal, anang takut ke orang ke munuh tubuh, tang udah nya enda ulih ngerejaka utai lebih ari nya. Tang aku madahka sapa ke patut dikenangika kita. Nangika Allah Taala ti bisi kuasa muai kita ngagai neraka lebuh iya udah munuh kita. Sigi amat. Aku madah ngagai kita, nangika iya. Sapa? Allah Taala. Jesus ti Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus udah disebut, tua enda tau enda nangika Allah Taala siko aja. Ukai nangika bala orang bukai tauka saudara mara bukai tauka cousin kitai ka bala anak apai indai kitai ka bini tua ka. Ukai. Laban tu spiritual. Okay. Pengawa tu begulai enggau Tuhan iya nya spiritual. Mesti ka ba dalam spiritual. Nya mah aku selalu madah nyadi dalam Kristus tuan enda tau enda sama line enggau iya. Tua bela sama nyingkang enggau iya. Tua enda ulih kediri. Laban enti tua nyepal ari pun kayu nya laban tua ranting iya tua nyepal tua tetap enda bebuah mereti kitai. Nyadi tua enda tau enda sama-sama enggau iya. Harmoni selari sama garis ku kitai. Menyadi dalam Kristus tua enda tau enda ngenangi ka Allah Taala laban aku ulih mereti ke zaman diatu menyadi dalam Kristus dosa nya udah nyadi siti permainan satu kebiasaan oh biasa aja aram kitai nundi iya oh biasa aja aram kitai ngemula ke iya ngambi tu bulih untung eh nadai ngawa legi tu minta ampun so Nuan udah madah nuan ka nundi ka ngemula ke lalu nuan ka minta ampun ukai enda nya nanda ke nuan sengaja ok sengaja ka nunu diri nya ku aku. Kingat orang ti bula orang ti beleman orang ti ngereja mayuh macam penyalah lebih-lebih agi kitai ulih mereti ke iya ba ukum Moses. Mayuh macham ba wahyu pan bisi. Orang baka nya sigi enda ulih tama ngagai perintah Allah Taala. Orang nya tetap diukum. Kingat, lebuh tua idup nya meh siti kesempatan tua. Laban kitai semua nemu menyadi dalam Kristus, iya ke bendar iya amat Identiti kitai udah dipadamka ulih Sitan lebuh maya Adam enggau Hawa labuh kena panjuk bala Sitan ba Taman Eden. Tua enda nemu identiti tua. Tang diatu lebuh tua ninga jaku Jesus Firman iya ngagai tua, Nuan tu orang serega, nuan tu begetu, nuan endang agi aku. Aku datai nyelamatka nuan. Aku tu begetu, nuan enda tu enda begetu. Kingatka pemati ku ngambi utai tu besetu lagi. Ngambi utai nya ngemai pemanah ngagai nuan. Ke nya. Nyadi tua enda tau enda ngenangi kia. Patut tua ngenangi kia, enda tau enda ngenangi kia. Laban diri tu udah madah tadi, semina ngenangi ka Allah Taala aja. Nyadi, nama utai ke ulih diperatika tua ba Luke bab 12 ayat 4 atai ke 5 tu tadi, iya nya anang takut ke orang munuh tubuh. Okey. Anang takut ke orang munuh tubuh. Orang ke munuh tubuh nya udah dipengaruhi ulih roh ti jai. Menyadi dalam Kristus, Sitan tauka antu enda ulih masuk ngapa enti enda nuan ti nukang pintu ngasuh sida iya masuk. Betul? Sama. Tua ngaga lauk engkah tu ba mija. Iya lalat sigi datai iya. Tang lebuh tua nangkup iya, lalat nya sigi datai betul, tua nangkup iya, lalat nya enda ulih tama lalat nya. Lalat nya enda ulih tama tua pungka munuh lalat nya dia. Ke nya nya. Tang lebuh lalat nya mayuh, roh ti jai reti iya. Tang tua muka tempat tua nutup nya tadi, tua bisi meda lalat, tentulah lalat nya masuk, betul? Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus tu meh konsep iya spiritual au lebih-lebih agi aaa enti kitai ka mendalami bekaitan enggau peperangan rohani. Ya. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus anang takut ke orang ke ulih munuh tubuh. Enti tu meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh dia tu ulih meratika bala orang tu ngerusak, bala orang tu enchuri. Siti da agi bala orang tu iya nya munuh. Nama guna bala sitan tu munuh nuan udah nya iya enda ulih ngaga nama-nama. Nama guna semina tepantup dia aja tang kitai nemu Allah Taala kitai Jesus ti Tuhan kitai laban jako iya baka pedang bermata dua. Ooh puji Tuhan ti ulih nyerara ke semua utai ke digaga iya nyerara ke runding nyerara ke ukai semina runding enggau jiwa kitai roh kitai au. Enti nya utai digaga iya iya ulih nyeraraka semua nya enggau detail. Baka nya iya detail ngaduka nuan enggau aku, nempa nuan enggau aku, au ngambi sebaka gamal enggau aku, baka nya mega aku ulih merunsai ke iya enggau detail. Aku pencipta nuan, ku Tuhan. Nuan orang enggi aku. Tetap enggi aku, anak aku. Orang endang datai ari aku. Sitan jilis lebih-lebih agi Lucifer. Ok. Nyadi ditu sapa patut dikenangi ketua? Allah Taala dikenangi ketua. Orang iya ke munuh tauka ngerejaka pengawa jai nya endang Sitan. Ok. Orang iya kena takut dibunuh ketegal pengarap iya ke Tuhan. Orang nya endang ngembuan kaul enggau Tuhan. Orang nya enda takut mati. Orang nya nemu sapa orang ke disembah dipuji aku, dititihka aku maya aku agi idup ba dunya. Aku nemu aku bisi pengalaman enggau iya. Aku meda kesaksian au sanu tu begetu aku meda kesaksian iya nya bekenya ba dalam pengidup ku empu pan aku bisi. Nama pengawa Tuhan? dalam pengidup aku tauka pengidup aku dikena iya, aku nemu. Amen. Kingan, ni ko nuan ngerejaka pengawa ka nitih ataupun enda pilihan nuan, tang Jesus tetap sayauka nuan. Tang anang buta menyadi dalam Kristus. Enti nya ditaburka nuan, Ba pengujung ila, nya meh dituai nuan. Nuan nabur utai ti jai, utai jai nya meh empu nuan, betul? Enti nuan nabur utai manah, tentu nuan begulai enggau iya ba serega, ba Jerusalem ti baru ti nurun ari serega pengudah seribu taun. Mereti kitai. Nyadi ba ditu tua ulih nemu menyadi dalam Kristus au. Nyadi enti tua meda ok kereja rasul bab tujuh ayat 59 datai ke 60. Nyadi ditu tua ulih meratika Stephen dituko ngena batu. Ok Stephen dituko ngena batu. Iya enda takut mati. Enda takut mati iya. Laban ba puin keterubah tu tadi, key point keterubah tu tadi kita ulih meratika iya, anang takut ke orang munuh tubuh betul, iya peratika Stephen. Aram kitai macha iya. Lebuh sida benung nukuk Stephen ngena batu, iya beresampi, Tuhan Jesus, sambut semengat aku. Iya lalu besugang lalu ngangau enggau nyawa ti inggar, Tuhan, anang besalahka sida ketegal dosa tu. Lebuh iya udah nyebut nya, iya lalu mati. Menyadi dalam Kristus. Enti tuan meratika enggau amat, makin nuan semak enggau Allah Taala, makin nuan nyadika perengka Makin mayuh orang ai meda nuan, makin mayuh orang deka bebalut ka ngeliru ke nuan, ka ngelabuh ke nuan, ka nya ka tu ka nya. Tang semina siti aja iya nya perening ngagai Allah Taala aja. Anang merening ngagai situasi nuan, anang merening ngagai masalah isu-isu nuan ka iya keperibadian nuan, ka iya orang bukai. Tetap perening ngagai Jesus ngagai jako iya baru tua ulih nyeliah ke diri empu. Ok tua nyeliah ukai reti iya tua ulih lari. Tua nyeliah ke nya reti iya tua ulih ngelaban iya. Seliah ke aja. Depan mua dia seliah ka aja. Depan din seliah ka aja. Okay, tua nemu ni ke ulih uhh ulih ngasuh tua begetu, tua nemu ni ke ulih ngasuh tua bekenya tua nemu. Nyadi tu nadai penanggul menyadi dalam Kristus enti tua terus uhh concentrate uhh focus on Jesus kitai. Dari Stephen tu tadi iya nemu aku ulih mereti ka Allah Taala ku iya duduk ku iya aku ulih mereti ke ari baruh tu ku iya. Lebuh orang nya ninga munyi nya sida iya alu terus manyung alu terus nukok iya ngena batu nyentuk iya parai. Stephen takut mati? Enda. Laban iya nemu pungka Stephen tu ngasuh Allah Taala oh ku iya aram kitai mereti ke baru anang besalah ke sida ketegal dosa sida. Ngasuh Stephen nya minta ampun awak ke Allah Taala enda ngukum sida ketegal nya. Nama takut Stephen mati? Enda takut. Iya nemu sapa diri empu. Identiti iya. Iya nemu. Sama mega baka Jesus. Amen. Jesus nemu sapa iya. Iya nemu. Iya enda tau enda iya. Amen. Tu ti keka apai iya enda tau enda mansang. Tang enti tu merening lebih dalam agi nyadi dalam Kristus, Jesus nang Tuhan iya ulih ngaga nama-nama betul betul. Tu siti chara kena iya mandang ke kitai ti agi idup iya endang pengasih. Pengasih iya meruan belama-lama iya ke nuan enggau ke aku. Nyadi menyadi dalam Kristus. Stephen tu ulih nyadika teladan. Ok, tu meh reti iya, iya deka nerima mahkota ti baru. Ok, laban iya ngenangika Tuhan, iya ngenangika Allah Taala laban nya patut dikenangika iya. Menyadi dalam Kristus, ukai semina Stephen aja. Enti tu mereti ke ba Samson. Ingat tua Samson enggau Delilah. Menyadi dalam Kristus. Aram kitai macha iya. Pengulu bab 16 ayat 30. Sereta manjung. Awakka aku mati enggau orang Pilistin tu. Iya ngejuka tiang nya enggau pengabis pengering iya, pengering ti diberi Allah Taala. Rumah nya lalu runtuh ninggang raja kelima iku nya enggau semua orang bukai Samson munuh mayuh agi orang ba pemati iya empu ari lebuh iya ti agi idup. Sapa Samson tu? Siku orang ti dikena Tuhan. Siku orang ti kering amat enda nemu pedih. Tak enda nemu nadai utai ti nalah iya baka nya enta deh okay. Nyadi Samson tu menyadi dalam Kristus iya ka ke siku indu ti benama Delilah. Tu meh pun cherita iya. Okay. Nyadi Samson tu nemu Delilah tu tadi ka munuh iya. Tang Samson buta. Nama reti buta ku aku tu? Aram kitai mereti ke iya. Laban pengerindu iya ke Delilah tu. Delilah tu nang sigi indu ti bajik. Dibajik peda iya, dipeda mata iya. Nyadi Samson tu ngaga penyilap. Chukup aja aku enda tan enggau iya. Keja reti iya tadi, aku ka begulai enggau iya. Aku ka sama bilik sama rumah enggau iya. Aku ka tinduk enggau iya. Pekah nya tadi, pengingin nya menyadi dalam Kristus di luar pengingin Allah Taala. Uji peratika enggau manah deh. Laban iya alah laban nama ku kitai lust nafsu reti iya okay. Oh bagi amat oh manah amat nya oh tu begitu oh nya. Sedangkan menyadi dalam Kristus prinsip tauka standard Allah Taala Jesus Kristus kitai enda ibuh nuan bejaku baka nya. Dalam ati ja nuan bezina. Dalam ati aja udah nunjukka nuan udah bezina enggau iya. Empai ngaga nya tadai. Ibuh da sebut enti tu merening baka nya alu baka nya, nya dalam ati aja. Okay, standard Tuhan. Ba pengulu tu tadi kita ulih meratika iya, Samson tu nemu utai. Ka dibunuh bebelama mah aku tu tanda nyadi laban Delilah tu sebenar iya amat begempuru enggau bala sida raja-raja deh. Nyadi udah begelumu enggau orang bansa nya, iya udah. Aaa sida tu udah berbincang tauka meeting ko kitai deka meri duit. Okay kami ka ngulihka Samson nuan deka bulih nyampau tu. Okay padah ngagai iya nama rahsia pengering iya laban Samson tu enda alah orang enda alah dipelente Samson tu. Okay bisi tiga kali cubaan tiga kali cubaan tang gagal enda ulih. Ketegal pengerindu Samson, iya nyudah buta dia, buta ati, buta runding iya dia. Iya madahka pengelemi iya ngagai munsuh sapa? Delilah. Ngagai munsuh sapa? Raja-raja. Ti kitai meratika ditu au, bisi siti pengerami bala raja-raja Pilistin tu tadi sida iya begelumu. Okay. Sida iya meri terima kasih Besai terima kasih ngagai Petara sida iya laban udah ngulihka Samson. Tang sebedau nya nyadi dalam Kristus kitai nemu Samson buk iya nya tumbuh baru reti nya kuasa Tuhan nya inggap ba iya baru. Tang iya madah awak ke nuan Tuhan ngereja ke pengawa nuan ba aku untuk kepenudi amat. Okay. Nyadi bala sida raja-raja Palestin tu tadi ukai enda sida begelumu enda sida iya ngerami reti iya. Iya ngerami iya minta jejaga nya tadi ngasuh ngelepas ke jari iya ngambi jari iya ulih beteguk ba tiang sepiak tiang besai nya tiang sepiak. Lalu iya madah ke awak ke aku okay enti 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 kitai mereti ke ba ditu menyadi dalam Kristus awak ke aku ku iya mati enggau orang tu. Tiang nya pan ketegal kuasa Allah Taala semua ti dia runtuh ngagai kereja ke Samson. Mayuh mati orang dia. Mayuh mati nyentuk ke Samson empu. Takut kena Samson mati kena bunuh? Enda takut. Sama enggau Stephen tadi. Iya tetap nemu sapa iya di dalam Tuhan. Iya pulai baru. Amen. Pulai baru. Stephen enggau Samson pun baka kitai, baka kitai mensia tu mia baka aku enggau nuan. Iya pulai baru. Iya sempat pulai baru sebedau pemati iya. Bisi kesempatan iya reti iya. Dikena iya ngelaban orang nya dia. Tang bisi kebuah iya ga Tuhan au. Ti tua perati ke tua enggau manah deh enggau lebih dalam lain agi ke cherita iya lagi. Tang ba ditu ngambi nuan enggau aku nemu sapa orang ti patut dikenangi ke tua iya nya Allah Taala. Ok nya pasal munuh tubuh tang ti tua merati ke nemu dua nya tadi iya nya nangi tauka takut ka Allah Taala ti bisi kuasa muai kitai ngagai neraka lebuh iya udah munuh kita. Nyadi enti tu meratika ba satu Samuel bab dua ayat ke enam dia tulih meratika iya, Tuhan munuh lalu Tuhan mega ngidup. Tuhan mai orang ngagai dunya pemati lalu iya mega ngangkatka sida. Nyadi ditu tulih meratika kekuasaan iya, the authority iya Allah Taala kitai. Tu mih nama kebuah iya kitai enda tau nitih iya sereta nangi ke iya. Ukai ngai begulai enggau iya, tu nangi ke iya ukai tua surut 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 eh ngai ku takut ku anang ti nya eh tu ukai baka nya iya menyadi dalam Kristus. Jaku ngenangi ditu iya nya lain au. Jaku ngenangi ke Allah Taala tu tadi tua amat bisi perasaan takut ngagai iya. Laban tua ukai takut buta nemu membuta tuli ukai takut nya eh. Tua takut ketegal tua hormat tua takut lebih-lebih agi ketegal tua ngelala iya. Nya meh tua takut. Ukai ukai takut ngapa enda patut kitai takut ngapa ke nya eh. Okay. Nyadi, enti tu meratika tempat ku iya ditu au, ngagai neraka ku iya ulih muai kitai iya ngena kuasa iya. Neraka siti tempat ti endur kitai diperinsa sementara aja. Tang kepenudi iya amat, semua malaikat enggau orang ngelaban Jesus deka dibuai ngagai danau api laban ditu kitai bisi kematian pertama enggau kematian kedua. Pemati ti keterubah kitai mensia ketegal dosa Adam enggau Hawa. Ok, nya pemati kitai keterubah. Pemati kitai kedua nya tadi iya nya pengudah penghakiman. Mereti? Lalu tua dibuai ke ngagai danau api. Malaikat enggau orang ke enggai ngelala Jesus tauka orang ngelaban Jesus. Belama-lama iya laban api nya besifat kekal. Ok. Api nya murka Tuhan besifat kekal. Enti nuan pedih din, nuan belama-lama iya meh pedih. Nadai meri masa nuan rehat iya. Tak pedih alu tak 24 jam. Belama-lama iya nadai rehat. Enda ngetu reti kitai. Nya meh pemati kedua. Menyadi dalam Kristus. Tanya ngagai diri empu, sapa orang ti patut dikenangika kitai? Tanya ngagai diri empu. Diatu nuan nanya diri empu, padah ngagai Jesus. Sapa orang ti dikenangika aku? Padah ngagai Jesus. Nama kebuah aku ninga aku patut ngenangika nuan Jesus ti Tuhan? Nama kebuah? Padah ngagai aku. Kitai ulih besampi ngagai Allah Taala kitai directly secara langsung ngagai iya. Iya madah ngagai kitai tetap madah iya nya ti keka iya. Nyadi ba ditu tadi kitai nemu menyadi dalam Kristus udah dipadah ka aku. Okay udah dipadah ka aku. Laban keterubah tadi kitai ulih mereti ka au kitai meda iya baru iya nya Anang takut ke orang munuh tubuh. Okay. Nombor dua, kita ulih mereti ke iya, nangi tauka takut ke Allah Taala ti bisi kuasa muai kitai ngagai neraka. Nyadi, nama kebuah tua patut nangi ke iya? Ba peribadi nuan, nuan ulih besampi ngagai iya. Tang ba ditu, tu utai ke ditulis ke aku lalu aku deka madah ngagai kitai. Kesatu, iya ngembuan kuasa ti nadai tikas. Okey. Kedua, Tuhan dalam masa iya empu sereta tempat iya. Reti nya Allah Taala Tuhan kitai enda ulih dilimitka enggau tempat, enda ulih dilimitka enggau masa. Pengawa iya tetap pengawa iya. Nya meh aku selalu madah Allah Taala Tuhan kitai endang di dalam masa, di dalam tempat iya empu. Nya ti ku aku. Okay. Dini-dini endur ku kitai selalu madah iya. Nombor tiga, laban iya ngembuan kunchi serega enggau neraka. Semina iya aja ngembuan kunchi nya. Lebuh iya muka, nadai siko orang nutup. Lebuh iya nutup, nadai siko orang ulih muka. Tu meh kebuah iya menyadi dalam Kristus, kitai enda tau enda ngenangika Allah Taala kitai, Tuhan kitai. Nombor empat ke penudi iya man, munyi ku madah tadi, Tuhan iya nya orang ti nempa kitai, Sang Pencipta. Takut kena nuan? Tentu nuan takut. Lebuh iya mencipta nuan, iya ulih ngerubuh nuan. Iya ulih munuh, iya ulih ngidup baru. Nya utai keleka aku. Bisi siti ba dalam Bup Kudus utai ke rindu didinga aku. Lebuh maya nya iya nyuka semak amat enggau pemati iya lalu iya madah nadai siko orang ulih ngambi nyawa aku. Enti enda aku meri nyawa aku ngagai orang nya. Oh puji Tuhan. Tu meh aku rindu amat ninga. Nadai siko orang ulih ngambi nyawa aku. Enti enda aku empu nganjung diri empu kia. Puji Tuhan. Nadai orang ulih ngelaban. Ditu pan semina uhh ka ngenakut ke nuan aja mati ba tubuh aja udah nya nadai nama-nama. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus tetap bekaul enggau Tuhan au tetap besampi. Enda nak macha jaku Tuhan firman iya. Laban nya ulih ngeringka nuan baru, ulih mutarka runding nuan baru, ulih nyaga pengidup nuan. Ba iti tu endang udah ba dalam aku. Pia mega endang udah ba dalam kita. Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan merekat kitai semua. Shalom.